Hơ̆k mơak biă mă, tui bưp glaĭ anai mĕt wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gŏng pơtơrup Việt Nam. Anai mĕt wa ƀing gơyut kiăng khăp, Việt Nam lĕ, lŏn ia ba akŏ kơ djŏp dêh čar, kơ tơlơi bruă pơkrô kơphê pơčeh Robusta. Amăng anŭn, Čư̆ Siăng lĕ, kual tơnŏ pla yom phŭn, kơ tơnŏ pla kơphê kơ lŏn ia ta. Sĭt yua anŭn, amăng dŭm thŭn rơgao, dŭm tơlơi pơtrŭn, dŭm bruă kơnuă, truh pơ dŭm hơdră, dŭm bruă pơjing dưi ngă bruă. Ngành nông nghiệp dŭm tring Čư̆ Siăng, pă kơ kơñăm nao, truh pơ tơlơi bruă, pơjing, pơđĭ tui tơlơi mă bruă kơphê hmâo anŏ yua, hmâo tơlơi kơjăp hơđong. Pơkrô kơphê hmâo tơlơi klă hiam glông, nao pơ tơnŏ blơi yua. Ƀu kơnơ̆ng kơ gum djru brơi ană plơi dŭm djŏ mơnuih djŏ đah sĕt ƀơi anai năm, pơđĭ glông tơlơi thâo juăt amăng tơlơi mă bruă kơphê kơjăp hơđong. Samơ̆, anai apăn bruă kơ kơnuk kơna, dŏ gum djru brơi kơ ană plơi, pơjing rai tơlơi mă bruă, mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă blơi pơkrô, hrăm amăng dŭm anai mă bruă blơi pơkrô, pơkrô kơnăm nao pơ čar rơngiao. Ba kơnăm pơkrô kơphê kơ Việt, nao truh pơ djŏp dêh čar. Pơ tơlơi anai, amra dưi hmâo ƀing gơmơi, pơdah amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai hrơi anai. Mơit kơ mĕt wa ƀing gơyut, čơkă lăng sŏ hrăm. Pơprăp mŭt amăng tơnŏ yan pĕ kơphê ƀơi Čư̆ Siăng, yan mă bruă đĭk đăk biă mă amăng thŭn. Ƀiădah thŭn anai, ană plơi mơnuih Bahnar, ƀơi anai năm kơ kual Đăk Đoa, tring Gia Lai, ăt dŏ pioh mông đah mơbŏp nao rai, pơpha nao rai, dŭm tơlơi bruă pơiă, hlăk tui lăng yom ră anai. Anŭn lĕ, ngă hiư̆m pă, pĕ kơphê, hmâo mrô pơkă, hmâo boh să glông, đah mơ̆ dưi pơkrô hăng prăp pơkrô glông. Tơlơi bruă pĕ kơphê, pơsĭt hơ̆k kơlah, truh pơ kơmlai glông, ƀiădah ber kơ ană plơi. Sĭt yua anŭn, lơ̆m mŭt hrăm amăng tơlơi mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă ngă kơphê kơjăp hơđong. Ơi Hơnô, tŭ ư ngă tui dŭm tơlơi mă bruă, pĕ kơphê klâo tal, kơnơ̆ng kơ pĕ kơphê să, ƀu kơnơ̆ng kơ pĕ sa tal kar hăng hlâo dih. Diện tích cà phê của nhà tôi là Amăng pơga kơphê kơ sang kâo hmâo 2 hekta, pơprăp pĕ mơboh, mơboh să mă mơ̆ng 70, truh pơ 80, truh pơ 100%. Jing mơboh să, ƀing ta pĕ, kiaŏ tui mrô pơkă ñu kră hloh. Mơboh tŏ sat, ƀing ta pioh glaĭ, ƀing ta pĕ ruah, pĕ klâo tal, jing anŏ yua ba glaĭ glông hloh. Thŭn anai, ƀu prăp pơkrô đĭ, sang kâo mơak hloh, hơ̆k kơdơ̆k biă mă. Mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă, kiaŏ tui djơ̆ hơdră mă bruă hmâo tơlơi tŭ ư kơphê pase. Ană plơi pơthâo brơi, khŏm ngă tui dŭm tơlơi pơkŏl khĭp khăp, laĭ ƀu yua pơgang rơ̆k, ƀu yua pơgang kơm. Hrăm dơ̆ng, lăng yom yua kơ măk lăm, pơgang kơyâo hữu cơ, sinh học, djơ̆ klă hăng môi trường. Găn gao amăng tơlơi sĭt nik amăng tơlơi mă bruă, anŏ yua ba glaĭ, tơlơi klă hiam kơ pơga kơyâo, ƀu kơnơ̆ng kơ dưi pơđĭ glông. Samơ̆ dŏ gum brơi ană plơi, pơkrem kơnơ̆ng prăk tui yua mŭt amăng tơlơi mă bruă, pơđĭ glông kơmlai brơi kơ ană plơi. Tôi cũng có triển khai cho bà con thì hái thì Tơdah ƀing ta pĕ mơboh să, anŏ yua ba glaĭ glông hloh, pơjeh ñu kơjăp hloh, yap hăng ƀing ta pĕ mơboh kreng. Kơnơ̆ng prăk ba glaĭ glông hloh, mơboh să hmâo dŏ nao rai, pơjeh ñu kơjăp hloh. Ană plơi ngă tui dŭm tơlơi pơkŏl pơkă, mă bruă kơphê pase. Jing dưi hmâo anai mă bruă blơi pơkrô. Pơit brơi thim brơi kơphê kơ ƀing gơmơi, hmâo tơlơi klă hiam glông. Ƀơi Čư̆ Siăng, Gia Lai lĕ kual tơnŏ pla kơphê prŏng, hăng rơbeh 100.000 hekta. Dŭm thŭn rơgao, ƀơi anai năm kơ tring anai, ngă bruă lu tơlơi mă bruă mŭt hrăm, mă bruă kơphê kơjăp hơđong. Amăng anŭn, Vĩnh Hiệp Gia Lai, lĕ anai mă bruă blơi pơkrô ba akŏ, amăng tơlơi bruă pơjing rai tơlơi mŭt hrăm, hăng rơbeh 11.000 să anŏ ană plơi. Hợp tác xã mă bruă kơphê, hmâo tơlơi tŭ ư kơ djŏp dêh čar. Đah mơ̆ dưi pơkrô kơphê hăng prăp pơkrô glông, hrăm hăng klă hơđong. Rơbeh 100 să anŏ ană plơi Bahnar, mŭt hrăm mă bruă hăng hợp tác xã ƀơi anai năm. Ngă tui tơlơi mă bruă, hmâo tơlơi tŭ ư pase. Pơthâo brơi tơnŏ ngă pơjing rai. Găn gao mơ̆ng phần mềm cài đặt dữ liệu nhật ký sang anŏ mă bruă. Chúng tôi thấy thì cái lợi ích Ƀing gơmơi ƀuh anŏ yua ba glaĭ, ƀing gơmơi hơđong pran, kơ tơlơi bruă pơkrô kơnăm. Kar hăng hlâo dih, tơlơi bruă pơkrô kơphê, hmâo tơlơi huač rơngiă lu. Hmâo công ty mă bruă mŭt hrăm, ană plơi hơđong pran hloh, ană plơi čih pioh nhật ký sang anŏ mă bruă, ană plơi hơđong pran, thâo ƀing gơmơi tui yua dŭm pă, mă glaĭ dŭm pă, thâo kơmlai ƀing gơmơi hiư̆m pă. Pơgah ƀơi tring Kon Tum, Đăk Hà lĕ, kual juăt mă bruă kơphê prŏng biă mă, hăng glai tơnah pla, rơbeh 12.000 hekta. Yan kơphê thŭn hlâo, abih bang gơnam pơkrô hmâo rơbeh 500 tấn kơphê pơjeh kơ ană plơi, ƀơi hợp tác xã anai. Dưi hmâo anai mă bruă blơi pơkrô Vĩnh Hiệp Gia Lai, blơi tŏ abih gơnam, hăng prăp pơgrŏ glông, hrăm klă hơđong. Lăk laĭ, ană plơi amăng hợp tác xã ăt ngă tui tơlơi mă bruă, kiaŏ tui tơlơi mă bruă hmâo tơlơi tŭ ư, pơglaĭ brơi tơlơi kiăng kơ tơnŏk blơi pơgrŏ pơ čar rơngiao. Thì làm được cái tiêu chuẩn Dưi ngă bruă kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă VietGAP hăng 4C, jing ană plơi dưi pơtô pơtep brơi kỹ thuật, ană plơi thâo yua pơgang kơyâo, kơmơk lăm, mơnuih mă bruă, gah ala 18 thŭn ƀu dưi yua ôh. Prăp pơgrŏ, jing hợp tác xã blơi tŏ glông hloh, rơbeh 150 rơbâo amăng 1 tấn cà phê, dưi tŭ ư brơi tơlơi pơkă 4C. Tơlơi mŭt hrăm ană plơi hăng hợp tác xã, jing hợp tác xã mŭt hrăm amăng dôm công ty, đah mơ̆ pơsĭt brơi tơnŏk ngă pơjing rai, tơnŏk mă bruă, ba cà phê pơgrŏ nao pơ lŏn čar châu Âu. Cà phê lĕ kơyâo pla phŭn ƀơi kuă anăm čư̆ siăng. Pơgop mŭt ba glăi anŏ yua ba glăi, mă mơ̆ng tơlơi bruă pơgrŏ gơnam nao pơ čar rơngiao glông, brơi kơ dôm anih anăm pơ anai. Ƀiă dah, ră anai, dôm tơnŏk blơi tŏ lu kơ cà phê kơ ƀing ta. Amăng anŭn, hmâo tơnŏk blơi pơgrŏ kơ châu Âu, čeh rai, čeh pơkŏl pơkă tơnap hloh, hăng tơlơi kiăng ba rai kơ tơlơi mă bruă cà phê hmâo tơlơi thâo kơčăng, djơ̆ klă hăng môi trường. Đŏng hmâo laih dôm tơlơi gir kơtir, hmâo tơlơi pơplih prŏng amăng tơlơi mă bruă cà phê, pơplih jing jơlan mă bruă klă hơjă, hữu cơ. Ƀiă dah, ăt dŏ hmâo lu tơlơi tơnap tap amăng tơlơi mă bruă kơ ană plơi ček bruă čư̆ siăng. Phŭn lĕ, gah dôm tơlơi pơthâo brơi kơ tơnŏk ngă pơjing rai, gah dôm tơlơi pơkŏl pơkă, dôm dữ liệu tăng plang amăng tơlơi mă bruă cà phê, ƀu ngă rơngiă kơ glai rưng. Đah mơ̆ pơkra glaĭ tơlơi bruă anai. Phrâo anai, tring Gia Lai pơphŭn pơjing tơlơi bruă pơjing, gum djru brơi rơbeh 10 rơbâo sa anŏ ană plơi mơnuih djuai sĕt, ƀơi dua tring Gia Lai hăng Kon Tum, pơđĭ glông tơlơi dưi amăng tơlơi mă bruă cà phê kơjăp hơđong. Tơlơi bruă pơjing, yua công ty JDE Pet, anih mă bruă blơi tŏ cà phê ba kŏ kơ châu Âu gum djru brơi, hăng mŭt hrăm amăng anih mă bruă blơi pơgrŏ Vĩnh Hiệp Gia Lai ngă bruă. Chúng tôi cam kết đến 2025 chúng tôi mua 100% các cà phê. Ƀing gơmơi pơkŏl pơkă, truh pơ thŭn 2025, ƀing gơmơi blơi tŏ abih bang cà phê mă bruă tui tơlơi thâo kơčăng. Anŭn lĕ, pơ tơlơi ƀing gơmơi mă bruă hrăm amăng kơnuk kơna anih anăm. Ƀing pô pơgrŏ ƀơi Việt Nam, đah mơ̆ gum djru pơđĭ tui kơjăp hơđong. Ƀing gơmơi hrăm amăng Vĩnh Hiệp, gum djru brơi ngành cà phê čư̆ siăng. Ƀing gơmơi gum djru brơi ană plơi mơnuih djuai sĕt, kơñăm nao kơ tơlơi mă bruă cà phê kơjăp hơđong. Kơñăm nao pơđĭ glông kơ tơlơi hơdip, tơlơi mă bruă brơi kơ ană plơi. Pơglaĭ brơi tơlơi kiăng pơ châu Âu. Anŭn lĕ, mă bruă cà phê ƀu ngă rơngiă kơ glai rưng, ƀu ngă trŭn tui glai rưng. Tơlơi bruă pơjing kơ ƀing gơmơi pơƀut truh pơ dôm tơlơi bruă, pơplih hơyŭ angin hơjan pơiă, lăng ĕp gah phát thải khí nhà kính, pơtrŭn ber gah hóa chất, kơñăm nao kơ pơđĭ glông tơlơi mă bruă brơi kơ ană plơi. Gơnam pơgrŏ cà phê kơ čư̆ siăng, pơgrŏ nao pơ čar rơngiao, truh pơ rơbeh 60 lŏn čar, hăng kuă anăm tring trang ƀơi djŏp dêh čar. Ƀiă dah ră anai, dôm tơnŏk blơi tŏ lu cà phê kơ lŏn ia ta. Amăng anŭn, hmâo tơnŏk blơi tŏ pơ châu Âu, hlăk pơkơjăp glaĭ gah dôm tơlơi pơkŏl pơkă, đah mơ̆ blơi tŏ gơnam, gah hăng gơnam pơgrŏ phŭn anai. Tui anŭn, tơlơi bruă pơgrŏ cà phê khŏm pơglaĭ brơi dôm tơlơi pơkŏl pơkă, pơtrŭn ber phát thải khí nhà kính, hăng tơlơi pơkŏl pơkă phrâo kơ tơlơi mă bruă ƀu ngă rơngiă glai rưng, hmâo tơlơi dưi yua, tơ̆ luč thŭn 2024. Ngành hàng chủ lực của tỉnh cũng đã được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và được tỉnh Gia Lai xác định nó là một ngành hàng. Gia Lai lĕ tring, mă bruă cà phê lĕ kơyâo pla phŭn, lĕ gơnam pơgrŏ phŭn, dưi hmâo Bộ Nông nghiệp hrăm amăng tring kơñăm lĕ tơlơi mă bruă phŭn. Glai tơnah pla cà phê ƀơi anih anăm, rơbeh 100 rơbâo hecta. Dôm thŭn rơgao, tring Gia Lai gir kơtir pơđĭ tui tañ hmar kơ tơlơi mă bruă cà phê kơjăp hơđong. Ngă pơjing rai anŏ yua ba glaĭ gah gram gơnam prŏng, pơgrŏ nao pơ čar rơngiao, ƀơi lu lŏn čar ƀơi djŏp dêh čar. Ră anai, ƀing gơmơi hlăk gir kơtir ngă bruă pơtrŭn ber phát thải khí nhà kính, ngă tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ EU, pơđĭ tui tơlơi mă bruă cà phê ƀu ngă tĕk djơ̆ truh pơ glai rưng, ƀu ngă ngơr glai rưng. Tui anŭn, Gia Lai pơjing rai dôm tơlơi pơdăp pơdă kơ tơlơi mă bruă cà phê, mă bruă kiaŏ tui dôm tơlơi pơkŏl pơkă dưi tŭ ư brơi, pơglaĭ brơi tơnŏk blơi pơgrŏ kơ djŏp dêh čar. Truh thŭn 2025, tơlơi kơñăm pơđĭ tui, tơ̆ 80% glai tơnah pla cà phê, mă bruă kiaŏ tui dôm tơlơi pơkŏl pơkă, tơlơi tŭ ư kơ djŏp dêh čar. Tui Hiệp hội Cà phê Ca cao Việt Nam, yan mă bruă cà phê thŭn 2022, 2023, tơlơi mă bruă pơgrŏ cà phê nao pơ čar rơngiao kơ lŏn ia ta hmâo 1,66 rơbăn tấn. Kơ lăng đen, châu Âu ăt lĕ tơnŏk blơi tŏ lu biă mă kơ cà phê kơ Việt Nam, hăng gơnam pơgrŏ 802 rơbâo tấn. Truh truh pơ 48,2%, kơnơ̆ng prăk ba glaĭ 1,86 glaĭ đôla Mi. Amăng anŭn, 27 lŏn čar EU truh pơ 39,5% abih bang kơphê pơkrŏ nao pơ čar rơngiao kơ lŏn ia ta, hăng truh pơ 36,8% abih bang kơnơ̆ng prăk pơkrŏ nao pơ čar rơngiao kơ kơphê Việt Nam. Amăng abih bang 10 anih mă bruă plei pơkrŏ ba akŏ kơ tơlơi bruă pơkrŏ kơphê nao pơ čar rơngiao, jing anih mă bruă plei pơkrŏ Vĩnh Hiệp Gia Lai, ding dơ̆ng tal dua, tơdơi kơ tập đoàn Intimex plei prŏng Hồ Chí Minh. Kơñăm châu Âu lĕ, tơnŏk plei pơkrŏ hmâo tơlơi dưi klă, ba glaĭ anŏ yua glông. Yua anŭn, Vĩnh Hiệp pơkŏl pơkă rơbat hrăm, mŭt hrăm hăng kơnuk kơna anih anŏm, yua tŏ kơnơ̆ng prăk rơbeh 15 glaĭ prăk, mă mơ̆ng tơlơi bruă pơjing, mŭt hrăm hăng ană plei mă bruă, pơjing rai tơlơi mă bruă mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă kơphê, pơtrŭn ber phát thải khí nhà kính, hăng ngă tui tŭm tơlơi pơkŏl pơkă, mă bruă ƀu ngă tĕk djơ̆ truh pơ glai rưng kơ Liên minh châu Âu. Tất cả những người kinh doanh cà phê hiện nay phải cần có những Abih bang ƀing mơnuih mă bruă plei pơkrŏ kơphê, kiăng pơthâo brơi tơnŏk ngă pơjing rai, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă, truh pơ tơnŏk mă bruă. Kơphê Robusta kơ Việt Nam, prŏng biă mă kơ djŏp teh čar. Ră anai, JDE hmâo tơlơi yom prŏng, pơtrŭt kơtang tơlơi bruă pơthâo brơi tơnŏk ngă pơjing rai kơ gơnam pơkrŏ. Pơthâo brơi kơ kual tơnŏk pla kơphê kơ ană plei, ƀơi tôm anih anŏm. Tơlơi yom prŏng kơ JDE, hrăm hăng Vĩnh Hiệp, pơjing rai tơlơi pơkŏl pơkă, kiaŏ tui tơlơi pơkŏl EUDR, pơsĭt brơi kơphê djơ̆ klă, ƀu dŏ ƀơi glai tơnah kơ glai rưng. Blan 12, thŭn 2024, hmâo tơlơi dưi yua tŏ. Tôm anih mă bruă pơkrŏ gơnam nao pơ čar rơngiao kơ Việt Nam, hlăk pơtrŭt kơtang, hrăm hăng tôm tơnŏk blơi tŏ. Ƀing gơmơi pơsĭt dưi jai kơ tơlơi bruă pơjing, ba gơnam pơkrŏ kơ Việt Nam nao pơ čar rơngiao, lĕ gơnam pơkrŏ hơdjă, hmâo tơlơi thâo kơčăng, djơ̆ klă hăng môi trường. Tôm tring Čư̆ Siăng, amăng anŭn hmâo tring Gia Lai, hlăk gir kơtir ngă bruă, pơdăp pơdă klă tơlơi mă bruă pla kơphê. Gum djru ană plei, mŭt hrăm amăng tôm tơlơi mă bruă mŭt hrăm kơjăp hơđong. Gia Lai hmâo tơlơi kơñăm, truh pơ thŭn 2025, pơđĭ tui 80% glai tơnah pla kơphê, mă bruă kiaŏ tui tôm tơlơi pơkŏl pơkă kơ djŏp teh čar, pơglaĭ brơi tơnŏk plei tŏ ƀơi čar rơngiao. Sĭt yua anŭn, tơlơi bruă jĕč mač kơ kơnuk kơna, hrăm hăng anih apăn bruă kơ kơnuk kơna, hrăm hăng anih mă bruă plei pơkrŏ, ngă bruă mơtam, anŭn lĕ, pơthâo brơi ană plei, truh pơ tôm rơtuh sa anŏ ană plei, phŭn lĕ, ană plei mơnuih djuai rơset, mŭt hrăm pơjing rai, hơdră mă bruă kơphê kơjăp hơđong, pơjuăt hăng tơlơi kiăng phrâo kơ tơnŏk plei pơkrŏ ƀơi châu Âu. Gia Lai hiện nay đang nỗ lực thực hiện cái tín chỉ carbon trên rừng và Gia Lai gir kơtir, ngă bruă tơlơi pơkŏl pơkă kơ carbon gah glai rưng. Mă mơ̆ng phŭn kơphê, pơtrŭn ber phát thải khí nhà kính, hăng pơjing rai tơlơi pơdăp pơdă mă bruă, pơđĭ tui tơlơi mă bruă kơphê, pơtrŭn tơhnal tĕk djơ̆ truh pơ glai rưng, ngă ngơr kơ glai rưng ƀơi anih anŏm. Tơlơi klă kơ ngành kơphê Gia Lai, đĭ tui ƀơi glai tơnah mă bruă pơtem pla, ƀu djơ̆ lĕ, mă bruă ƀơi glai tơnah kơ glai rưng. Hăng wĭ wang pơ anăp kơnh, ngành nông nghiệp, hmâo tôm tơlơi pơtô pơtep brơi tôm anih mă bruă plei pơkrŏ, hợp tác xã, mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă pơkrŏ gơnam nao pơ čar rơngiao, pơjing rai tuă dŏ gah kual tơnŏk pla kơphê, klep hrăm hăng pơthâo brơi tơnŏk ngă pơjing rai kơ gơnam pơkrŏ. Tang blang gah tuă dŏ gah kual tơnŏk pla, ƀu tĕk djơ̆ truh pơ glai rưng. Tang blang hăng châu Âu, ƀing ta pơđĭ tui tơlơi mă bruă kơphê, ƀu ngă pơtrŭn glai rưng, ƀu ngă ngơr glai rưng. Để chúng ta minh bạch đối với châu Âu. Hrăm hăng rơbeh 10.000 sa anŏ ană plei, yua tŏ mă mơ̆ng tơlơi bruă pơjing, tơlơi bruă gum djru pơđĭ glông tơlơi dưi klă, amăng tơlơi mă bruă kơphê kơjăp hơđong. Tôm sa anŏ ană plei mơnuih pơhnar, dưi pơtŏ thim, tôm tơlơi găl ngă hơen, pran pơtrŭt, đah mơtŏ tui mă bruă kơphê hmâo tơlơi thâo kơčăng, tang blang gah tơnŏk ngă pơjing rai, kơ tơlơi klă hiam. Kơ lăng đen, ră anai, ƀơi lu anih anŏm, tôm anih mă bruă plei pơkrŏ, hợp tác xã, mŭt hrăm hăng ană plei mă bruă pla kơphê, kiaŏ tui jơlan mă bruă hữu cơ, đah mơ̆ pơđĭ glông hloh dơ̆ng tơlơi klă hiam kơ kơphê ƀơi anih anŏm. Hrăm hăng anŭn, tơlơi pơmŭt nao rai, tơnŏk plei yua, čeh hrơi, čeh pŏk prŏng hloh dơ̆ng. Hợp tác xã nông nghiệp hăng dịch vụ Nam Giang, kual Đăk Đoa, tring Gia Lai, ba mŭt amăng tơlơi mă bruă, pơkrao pơjing djuai kơphê hmâo tơlơi klă hiam glông, kơphê hmâo tơlơi gun yom, đah mơ̆ pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ kơ gơnam pơkrŏ phŭn anai. Cà phê Đắc Giang có nhiều phương pháp sơ chế, như là honey, natural. Kơphê Đăk Yang hmâo tơlơi mă bruă pơkrao pơjing, honey, natural, phŭn lĕ, djuai kơphê hữu cơ, ruah tŏ kơphê să hêm, dju, hăng tar krŏ amăng kơdŭng hruh, truh pơ tơngan kơ mơnuih blơi yua. Hợp tác xã hlăk mă bruă kơphê să pơgrao tơhlăm, pơgrao kiaŏ tui hơdră pơgrao pơjing blung phŭn, Honey, Naturo, pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ 50%, yap hăng pơgrao pơjeh kă pơgrao. Thì tăng từ 50% trở lên. Anai mă bruă pơgrao kơphê nao pơ čar rơngiao anai. Hlăk pơƀut mơnuih mă bruă, đah mơ̆ mă bruă dôm hră pơkă blơi kơphê, hna tar brơi kơ mơnuih blơi ƀơi djŏp dêh čar. Đah mơ̆ pơglaĭ brơi tơlơi kiăng pơgrao kơphê hmâo tơlơi klă hiam glông kơ ƀing mơnuih blơi mă mơ̆ng čar rơngiao. Anai mă bruă anai, tui yua hệ thống máy móc, hna tar, kiaŏ tui công nghệ phrâo phrang. Kơnăm mơ̆ng anŭn, dôm hră pơkă blơi gơnam, mă mơ̆ng dôm tơnŏk blơi tŏ prŏng, bă kâo dưi pơglaĭ brơi, gah hăng dôm tơlơi pơkŏl pơkă, gah tơlơi klă hiam, ăt kar hăng gah mrô yap. Hrŏm mơ̆ng anŭn, dôm čar mă bruă, hna tar, ăt dưi hmâo dôm anai mă bruă git gai wai lăng kơjăp kơjin. Đah mơ̆ kơjăp brơi kơphê hmâo tơlơi klă hiam hơdơ̆ nao rai biă mă. Ban đầu thì bọn mình sẽ tiếp nhận những cái thông tin từ mục đích khách hàng yêu cầu. Ƀing gơmơi lĕ, anai mă bruă git gai wai lăng kơ tơlơi klă hiam kơ gơnam pơgrao, kơ VCU. Blung phŭn, ƀing gơmơi čơkă tŏ, dôm tơlơi pơthâo brơi kơ ƀing mơnuih blơi kiăng. Ƀing gơmơi pơjing hră pơar, đah mơ̆ hna tar kiaŏ tui tơlơi kiăng kơ mơnuih blơi. Hna tar kiăng, ƀing gơmơi git gai wai lăng, gah hơdră kơ hiệp hội kơphê gun yom kơ djŏp dêh čar. Ăt kơnang mơ̆ng anŭn, ƀing gơmơi amra ba rai, dôm tơlơi pơkŏl pơkă, pơđĭ tui dôm hră pơar, đah mơ̆ hna tar brơi klă hloh. Kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă blung phŭn VCU ba rai, lăng yom ngă pơjing rai gơnam hmâo tơlơi klă hiam glông. Pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, brơi kơ ană plơi jĕk bruă, gum djru brơi ngành nông nghiệp đĭ tui. Ră anai, Việt Nam mă bruă pơgrao kơphê nao pơ čar rơngiao, truh pơ 80 lŏn čar, hăng klŏ năm tring trang. Biă dah, Trung Quốc, tui lăng lĕ, tơnŏk blơi pơgrao hmâo tơlơi dưi klă prŏng, gah ngành kơphê pơgrao nao pơ čar rơngiao kơ djŏp dêh čar. Amăng anŭn hmâo Việt Nam. Ƀơi Trung Quốc, kơphê lŭk lăk, kơphê pơgrao pơjing hơđăp, hlăk hmâo tơlơi bruă pơgrao prŏng, kơnang mơ̆ng tơlơi klă rơhao amăng tơlơi bruă yua. Anai tui lăng lĕ, tơlơi klă brơi kơ dôm anai mă bruă blơi pơgrao kơphê kơ Việt Nam, pơtrŭt kơtang pơgrao kơphê pơgrao pơjing, nao pơ tơnŏk blơi pơgrao lu mơnuih anai. Hiện nay công ty Vĩnh Hiệp đã xuất khẩu cái cà phê đi hơn 60 quốc gia. Để đáp ứng các cái nhu cầu đó thì công ty chúng tôi đã Ră anai, công ty Vĩnh Hiệp pơgrao kơphê nao pơ čar rơngiao, truh pơ rơbeh 60 lŏn čar. Kơnang mơ̆ng tơlơi bruă, pơjing rai jơlan rơbat rơđah rơđong, amăng tơlơi mă bruă pơtĕm pla. Công ty yua tŏ, hơdră pơjing rai, gah hơdră pơthâo brơi tơnŏk ngă pơjing rai, pơthâo pơtĕp brơi ană plơi mă bruă, hmâo dôm hră pơar, pơthâo brơi gah tơnŏk ngă pơjing rai. Rĭm lŏn čar, hmâo dôm tơlơi bruă kiểm định kơ tơlơi klă hiam phara nao rai. Samơ̆ abih bang, bă kơ ah kơnang amăng sa hơdră hrŏm hơbĭt, tang blang pơthâo brơi dôm tơlơi mă bruă kơ ƀing ta ngă, pơthâo brơi tơnŏk ngă pơjing rai, mă bruă pơgrao pơjing, pơgrao gơnam, tang blang amăng tơlơi bruă pơgrao gơnam, mă djơ̆ lĕ, tơlơi mă bruă blơi pơgrao kiaŏ tui tơlơi pơjot klă hiam. Đŏng mă, pơgrao nao pơ čar rơngiao kiaŏ tui jơlan chính ngạch, gah gơnam pơgrao kơphê gun yom, hrŏm hăng kơphê hmâo tơlơi klă hiam glông, nao pơ dôm lŏn čar. Biă dah, tui abăn bruă git gai kơ anai mă bruă blơi pơgrao anai, Trung Quốc, ăt lĕ tơnŏk blơi pơgrao, hmâo lu tơlơi dưi klă, đah mơ̆ dôm anai mă bruă pơgrao kơphê nao pơ čar rơngiao kơ čư̆ siăng, gir kơtir kơñăm nao. Tŏng krah blan 2000 phrâo rơgao, hrŏm hăng lu anai mă bruă blơi pơgrao kơ Việt Nam, công ty cổ phần VCU, ƀơi kual Chư Prông, tring Gia Lai, hmâo tơlơi dưi klă, đah mơ̆ pran pơthâo gơnam pơgrao kơphê pơgrao pơjing, ƀơi hội chợ Trung Quốc, ASEAN, thŭn 2023, dưi pơgơ̆r ƀơi tring Quảng Tây, Trung Quốc. Anai mă bruă blơi pơgrao VCU, su sueh kơ tơlơi kiăng blơi yua, ăt kar hăng tơlơi kơñăm nao kơ tơnŏk blơi pơgrao ƀơi lŏn čar anai. Đah mơ̆ pơjing rai tơlơi pơdăp pơdă, đah mơ̆ mă pioh, đah mơ̆ thâo krăn tơlơi dưi klă, pơgrao kơphê nao pơ čar rơngiao, kiaŏ tui jơlan chính ngạch nao pơ čar Trung Quốc. Xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc thì yêu cầu đầu tiên đó là cần có mã số GACC. Đah mơ̆ pơgrao gơnam kiaŏ tui jơlan chính ngạch nao pơ čar Trung Quốc, jing kiăng hmâo mrô pơkă GACC, yua hải quan Trung Quốc pơjao brơi mrô pơkă anai. Ră anai, công ty ƀing gơmơi dưi pơjao brơi mrô pơkă kơphê hna tar, kơphê phin hla ar. Ƀing gơmơi hlăk pơgiŏng dôm hră pơar, pơjao brơi kơphê pơjeh pơkreng. Tơdơi mơ̆ng hmâo mrô pơkă anai, ƀing ta tŭm tơlơi klă, đah mơ̆ pơgrao nao pơ čar Trung Quốc kiaŏ tui jơlan chính ngạch. Bruă anai, ƀing gơmơi dưi mŭt hrŏm amăng hội chợ CAEXPO ƀơi Trung Quốc. Kâo pơmơ̆n lăng, pran blơi kơ mơnuih blơi yua prŏng, phŭn lĕ cà phê luk lak. Kâo pơmơ̆n, Việt Nam ƀing ta, hmâo tơlơi thâo juăt mă bruă cà phê. Yua anŭn anai lĕ, tơlơi dưi klă brơi kơ dôm anih mă bruă cà phê amăng lŏn ia. Tui dôm anih abăn bruă gun juăt yap tŏ, tơlơi kiăng blơi tŏ cà phê kơ Trung Quốc, hlăk hmâo tơlơi đĭ tui. Tơlơi kiăng blơi yua kơ ană plơi amăng lŏn čar anai, čeh hrơi, čeh hor khăp cà phê pơkrao pơjing, cà phê luk lak hmâo tơlơi klă hiam klŏng. Amăng anŭn, ngành cà phê kơ lŏn ia ta, phŭn lĕ pơkrong cà phê Robusta, kiaŏ tui hơdră pơjeh kă pơkrao. Tui mrô yap čŭ yap mă mơ̆ng Tổng cục Hải quan, tơlơi bruă pơkrong cà phê nao pơ čar rơngiao kơ Việt Nam, nao pơ čar Trung Quốc, amăng 4 blan kŏ thŭn 2023, lĕ 13.420 tấn. Anŏ yua ba klă rơbeh 40.000 đô la Mỹ, trŭn 7,4% kơ mrô yap, hăng trŭn 9,3% kơ anŏ yua ba glaĭ, yap hăng hrŏm yan thŭn 2022. Sĭt yua anŭn, kiăng pơđĭ klŏng anŏ yua ba glaĭ, ăt kar hăng mơboh yua cà phê pơkrong nao pơ čar anai, jing dôm anih mă bruă blơi pơkrong kơ čư̆ siăng, khŏm gir kơtir prŏng biă mă, mă mơ̆ng tơlơi bruă, pơjing kual tơnŏk mă bruă, djơ̆ găl pơkă, truh pơ tơlơi mă bruă, tui yua pơjing dôm công nghệ phrâo phrang, amăng tơlơi bruă pơkrao pơjing cà phê. Công ty mình cũng phải áp dụng những cái quy trình canh tác. Đây cũng là một Công ty ƀing gơmơi, hlăk yua tŏ hơdră mă bruă phrâo phrang, hơdră mă bruă hna tar, ngă tui djơ̆ tơlơi pơkŏl pơkă. Ƀing gơmơi blơi glaĭ mơ̆i, mă mơ̆ng dôm lŏn čar gơjuh, jing gơnam ngă pơjing kơ ƀing gơmơi, hmâo tơlơi klă hiam hrup nao rai. Jing gơñu amra pơplih, rai pơ Việt Nam, đah mơ̆ mă bruă, pơjing rai gơnam pơkrong, đah mơ̆ pơkrem kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă. Ƀing ta khŏm thâo hluh, tơlơi pơkŏl pơkă kơ ƀing mơnuih blơi, jing prăk pơkrong đĭ klŏng hloh dua tal, hloh tơ̆ng lĕ klâo tal, yap hăng pơkrong pơjeh kă pơkrao. Tơlơi kiăng prŏng, anŏ yua arăng blơi tŏ cà phê čeh hrơi čeh đĭ klŏng. Tơmông kar hăng tơnŏk blơi pơkrong Trung Quốc, đĭ mă mơ̆ng 10 truh pơ 15%. Tơnŏk blơi pơkrong anai, pơplih mă mơ̆ng tra, jing yua cà phê. Djŏp dêh čar, ăt yua tŏ lô cà phê. Anŏ yua, tui blơi abih, prăk pơkrong ăt đĭ klŏng. Cà phê hlâo dih tơnap tap, samơ̆ ră anai, ñu hmâo tơlơi klă rơđah hlŏng. Đŏng lĕ tơnŏk blơi yua, hmâo pran blơi yua prŏng. Samơ̆ Trung Quốc, ƀu djơ̆ lĕ tơnŏk blơi pơkrong mơ̆ng tơ̆ng tah. Kiaŏ tui ƀing mơnuih juăt rơgơi, mơnuih blơi yua Trung Quốc, hmâo tơlơi tơnap biă mă, amăng tơlơi bruă, khŏm tui yua tŏ dôm gơnam pơkrong phrâo, gơnam hmâo tơlơi klă hiam klŏng. Yua anŭn, gir kơtir pơđĭ klŏng tơlơi klă hiam, pơplih plŏng gơnam pơkrong. Anih mă bruă, amra hmâo lu tơlơi tui klă, đah mơ̆ čơkă tŏ lu mơnuih blơi yua, pơđĭ tui klŏng soi, ƀơi tơnŏk blơi pơkrong Trung Quốc. Hiện tại thì công ty tôi đã xuất khẩu chính ngạch được các sản phẩm cà phê đặc sản đi thị trường Nhật. Ră anai, công ty ƀing gơmơi, hlăk pơkrong cà phê nao pơ čar rơngiao, kiaŏ tui jơlan chính ngạch, kơ gơnam pơkrong cà phê gun yom, nao pơ čar Nhật, Úc. Anai lĕ, dua tơnŏk blơi pơkrong tơnap ƀơi djŏp dêh čar. Ƀôdah, dôm tơlơi mă bruă pơkrong cà phê hmâo tơlơi klă hiam klŏng, nao pơ tơnŏk blơi pơkrong Philippin, Bangladesh, Nigeria, hăng dôm lŏn čar, hăng hmâo dôm hră pơkă blơi gơnam, mă mơ̆ng čar Trung Quốc, hlăk dŏ tơguan. Công ty kơñăm, pơđĭ tui, kơ mă bruă cà phê gun yom, amăng wih wang pơ anăp kênh. Ƀing gơmơi ngă hơen, ƀing gơmơi hmâo tơlơi klă hiam, jing anŏ yua ba glaĭ, kơ gơnam pơkrong mă đĭ klŏng, hăng ƀing gơmơi, dŏ amăng kual tơnŏk pla, kơ lŏn ia ta, prŏng tal dua kơ djŏp dêh čar, kơ tơlơi mă bruă pla cà phê. Yua anŭn, lơ̆m ƀing gơmơi hmâo tơlơi klă hiam laih, jing tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta hmâo tơlơi tơkră ƀơi djŏp dêh čar. Chúng ta sẽ có tiếng nói trên bàn đàm phán thế giới. Đŏng bưp lu lin tơlơi pơlong, ƀiă dah Trung Quốc tui kơñăm, tŏ tui lĕ, tơnŏk blơi pơkrong hmâo tơlơi tui klă, brơi kơ tơlơi bruă pơkrong nao pơ čar rơngiao, kơ gơnam hmâo mơ̆ng pơtĕm pla rŏng hlô kơ Việt Nam, amăng anŭn, hmâo gơnam pơkrong cà phê. Lu tơlơi tui klă, kar hăng tơnŏk dŏ jĕ giăm, kơnơ̆ng prăk logistik, hrăm hăng tơlơi tui răm ber hloh, yap hăng dôm tơnŏk blơi pơkrong pơkŏn. Yua anŭn, mă mơ̆ng kŏ thŭn 2023 truh ră anai, Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ Công Thương, hmâo pŏk tơlơi klă, brơi kơ dôm anih mă bruă blơi pơkrong cà phê, mŭt hrăm pran pơthâo brơi rup rŏ, hăng gơnam pơkrong, pơmŭt nao rai, hrăm hăng dôm anih mă bruă blơi pơkrong kơ djŏp dêh čar, amăng anŭn hmâo Trung Quốc. Trung tâm khuyến công và xúc tiến thương mại cũng có đưa Trung tâm khuyến công hăng xúc tiến thương mại tring Gia Lai, ăt ba rai, ăt ba năm anih mă bruă blơi pơkrong, mŭt hrŏm amăng hội chợ pơ Trung Quốc, yua Cục Xúc tiến Thương mại pơgơ̆r. Găn kơ mơ̆ng hơdră anai, tơlơi tui klă brơi anih mă bruă blơi pơkrong lĕ prŏng biă mă. Tơlơi tui klă, ƀu tơguan kơ hlơi ôh, dôm anih mă bruă blơi pơkrong, Tŭm tơnŏk mă bruă kơphê, čang rơmang dưi pơjao brơi gơnam pơkra hmâo tơlơi klă hiam brơi kơ mơnuih blơi yua ƀơi Trung Quốc. Găn kơ mơ̆ng hội chợ phrâo rơgao, gơnam pơkra kơphê ba nao pơpŭ brơi, pơmŭt nao rai ba glaĭ anŏ yua klă biă mă. Tơlơi pơthâo brơi găl mơak biă mă brơi kơ dôm anih mă bruă pơkra kơphê nao pơ čar Trung Quốc. Arăng pơkă blơi tŏ gơnam. Tơlơi pơthâo brơi găl mơak, pơƀuh brơi dôm anih mă bruă blơi tŏ kơphê pơ čar Trung Quốc, pơkă blơi tŏ gơnam mă mơ̆ng dôm anih mă bruă blơi pơkra, pơjao brơi gơnam yua kơphê pơkra nao pơ čar rơngiao, nao pơ čar Trung Quốc. Tơdơi mơ̆ng su suaih kơ tơnŏk blơi pơkra thŭn 2023, lĕ tơlơi pơthâo brơi mơak brơi kơ lu anih mă bruă pơkra kơphê nao pơ čar rơngiao kơ kuă năm čư̆ siăng, lơ̆m tŏ tui čơkă tŏ lu tơnŏk blơi pơkra ƀơi djăp dêh čar. Amăng anŭn, hmâo tơnŏk blơi pơkra Trung Quốc. Thâo krăn, Trung Quốc lĕ tơnŏk blơi pơkra prŏng. Samơ̆ hmâo tơlơi pơjuăt glông biă mă. Dôm anih mă bruă kơ Việt Nam hlăk gir kơtir pơđĭ glông tơlơi klă hiam, tơl yua ngă pơjing rai lu gơnam pơkra, gah kơphê gun yom, kơphê pơkra pơjing. Pơtrŭt kơtang tơlơi bruă pơkra gơnam nao pơ čar rơngiao, truh pơ tơnŏk blơi pơkra Trung Quốc, kiaŏ tui jơlan chính ngạch. Rơngiao kơ dôm tơnŏk blơi tŏ hmâo tơlơi dưi klă ƀơi djăp dêh čar. Tŏ hmâo sa tơlơi pơthâo brơi klă pơkŏn dơ̆ng. Lĕ tơlơi bruă blơi yua kơphê amăng lŏn ia hmâo laih dôm tơlơi đĭ tui kơtang amăng dôm thŭn rơgao. Tui dôm anih apăn bruă gun juăt, tơlơi blơi tŏ yap hrŏm kiaŏ tui akŏ mơnuih, đĭ mơ̆ng 1,7 ký kơphê thŭn 2015, đĭ jing 2,2 ký amăng thŭn 2022. Hrăm mơ̆ng anŭn, glông pơthâo hlâo, tơlơi bruă blơi yua amăng lŏn ia pô, rơnŭk mơ̆ng thŭn 2025 truh pơ thŭn 2030, hmâo tơlơi đĭ tui yap hrŏm tơ 6,6% amăng sa thŭn. Truh pơ thŭn 2025, tơlơi bruă blơi yua amăng lŏn ia pô hmâo 270.000 truh pơ 300.000 tấn amăng sa thŭn. Tui anŭn, lơ̆m tơlơi mă bruă kơphê klă hơjă hmâo tơlơi klă hiam, jing ană plơi jik bruă ƀơi čư̆ siăng hmâo tơlơi hơđong pran, klep kơjăp hăng kơyâo plafon anai, ba glaĭ kơmlai glông hloh hăng kơjăp hơđong.